Numubasokano omutindike gima uyu nyari wakwanekiwa asensemeiga ya Gitumo ase para yatinga kirigorisi kubwatekana amune gali ya siyoboroso amune pigipigi yera omuntu yomo ugotwekamo nigo amenyi borogongoro igane ne banyari bakubolie abana bodaboda amuna barundi abali bakora ebyasara byabo amuno bontuli bwabo kweligelia engeli yabo ya kelitko ase pare igane ne banyari bakubwatia amachika para eliko nekuna inkolenda bale amagimabo na nekulenda amagima yabanchi babo Noina bonigo omubere onyagosira onyara wikwira weka asenkendu asekubwatekana amuno muntu yorengegali manyara utigirwa chingo machiga kendete kurwanirira asinyagitali Eko ripoti ya Egeta Seni gia Inka TV koraiga ase para ya tinga kirigoresi korwa asoro gongoro iga rwa Gitumo Edena Lucas Mugaka.